Rasulullah lam saboh hadis, "Man aradad dunya waqtaraha 'alal akhirah, aqabahullah bisittati uqubatin." Bunoe nam macam nyang ipeubateue amal. Nyoe, soe nyang aradad dunya, dikehendaki donya, dan dipiléh donya di ateueh akhirat. Akhirat dudoe, peue tapike keu akhirat. Deuh tapike donya. Lalu peugah hareuem-hareuem teulontong. Mata hareuem teumpat mita. Hana ureuëng peugah, pajan silom. Nyang lagée caleg baroesa, pajan silom nyoe keu kali nyoe tateurimong, pajan tateurimong. Ha, teurimong laju. Ha? Lagée nyan nunggu. Pajan silom. Eh? Ijok 100 gatrek, ha. Rupanya nyoe hana that tutong api nuraka, han nyan. 200. Han jih. 300 han jih. 500 meuba. Anté ka gét tutong api nuraka baru geuteurimong. Beugét that tutong. Eh? Beugét tutong api nuraka. Han. Man aradad dunya, soe nyang keuheundaki donya dan geupiléh donya di ateueh akhirat. Geudahulukan dunia ketimbang akhirat. Aqabahullah bisittati uqubatin. Hah? Akan neuikab, akan neubalah, akan neusiksa ureuëng nyoe lé Allah deungon nam boh siksa. Deungon nam boh balasan. Salasun fid dunya wa salasun fil akhirah. Lhée boh beunalah neubi lé Allah sinoe donya, lhée boh treuk sideh nanggroe akhirat. Amma fid dunya fa amalun laisa lahu muntaha. I donya angan-angan nyang angan-angan nyoe hantom peureunah abéh, atawa bunoe tapeugah. Nyan i donya. Teutap na pikeran. Nyoe na pikeran laju. Nyoe geujak bak Bapeda. Nyoe kali nyoe. Eh? Pat ineuk peugét, pat peugét jalan tol. Ho rot ibahu jalan tol. Kana? Nyang kiban cara inan, beumeurumpok keudè itu meulapan boh pintoe inan. Eh? Ka tapike tanyoe. Nyan padahai geutanyoe, ha, lé, péng yue pasoe. Nanti jih péng payah peugah meunoe, ha? Hai. Na lam pikeran tu. Hana habéh-habéh angan-angan. Akan tapeugét nyoe, akan tapeugét jih. Eh? Lusa ka trok malaikat geutanyoe. Hana teupeue nyan. Ôn kayèe kuneng karot. Karot ôn kayèe kuneng. Tapi hana sadar. Ya? Karena lagèe nyan ureueng nyoe geuleubeh geuutamakan dunia ketimbang akhirat. Jadi, angan-angan bak gobnyan hantom putôh. Sabe-sabe angan-angan. Igob bak éh teungeut laju. Meubrong-brong teungeut laju. Eh? Hana payah jih ubat teungeut, slow ju teungeut. Ha, meunyoe kira-kira hana mangat ulèe bacut, ihôi, geuhôi peurumoh, ni tacupet ulèe lôn kan. Bang cupet teungeut laju. Eh? Hana ka bubuk. Nyoe hana nunggu. Poh 2 malam mantong meublek-blek, anu mata putra, pike gini. Wah, ka tamong burung bagian putra. Meublek-blek, anu mata, program ke depan. Program ke depan. Hah? Program ke depan. Hah? Tena tamong cuco, pike kai woe supir ya setur péng. Padub meurumpok ureueng nyoe, peue padub bak cuco tamong. Padub na meurumpok raseuki ureueng nyoe, hai peue padub cuco tamat TK jih. Aneuk TK tamong, padahai dudoe jih. Jih tamong keunan nyang mita péng bak yah. Ya, ka? Hirsun ghalibun laisa lahu qanaah. Loba yang dapat, apa, yang ghalib pada kini unggul pada kini. Eh? Loba sabe-sabe. Brat that loba gobnyan. Laisa lahu qanaah, tidak ada bagi orang tersebut qanaah, peumada ata nyang kana. Sabe-sabe han sép. Kang peumada ju ata nyang kana nyan, hai neusaba keudeh hai. Daleh pih ka keunong darah mameh. Meusapeue han jeuet pajoh, boh sawo han jeuet pajoh, boh rieh han jeuet pajoh. Nyang jeuet pajoh cit boh soh droeneuh. Hai lagèe ilôn keunong darah mamèh ilôn, thôn 2006 keunong darah mamèh. Maka ka ubeut lôn jeuet ju ka. Sapeue han jeuet pajoh. Boh rambot han jeuet pajoh, boh sawo han jeuet pajoh, boh rieh han jeuet pajoh. Sapeue han jeuet pajoh. Nyang jeuet pajoh boh u putéh. Putéh u nyan jeuet pajoh. Boh meuria payah tamita pliek-pliek nyan jeuet pajoh. Ya kan? Hana qanaah. Qanaah peue? Qanaah tapeumada peue nyang ka neubri lé Allah. Uroe nyoe jeuet keu rusak laut dan darat. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Salah saboh nyang membuat rusak gunong, rusak laôt, nyoe karena manusia nyoe hana qanaah. Hana ipeumada peue nyang ka na. Rusak laôt. Hai lam laôt nyoe ka macam dum. Na rumput laôt, na putra lom. Ka tuwoe lôn nan. Ha, putra? Terumbu karang. Ha, na ata nyan lom. Ka macam-macam dalam laôt. Nyan reuloh teungku. Antée geutanyoe hana qanaah. Glé lagée nyan cit. Ya? Abéh mandum. Nyang peureuloh soe? Manusia nyang peureuloh. Pakon reuloh? Karena bak manusia nyoe hana lé sifeuet qanaah. Tapi meunyoe geutanyoe qanaah mandum, aman. Alhamdulillah. Kana lagée nyoe neubri lé Allah ka jeuet. Hadza min fadli Rabbi. Rumoh geutanyoe walaupun geubuk, baiti jannati, dia tulis, rumahku syurgaku. Peurumoh pih jannati nan ka gapai that. Peurumoh pih jannati nan ka cocok. Rumahku syurgaku. Hana karu teungku. Persoalan ni lagée lôn peugah bunoe. Karena geutanyoe hana qanaah, nyoe lakée meu'ah ureueng inong. Biasa tanyoe bak ureueng inong iduek. Nyan ban geujak bak rumoh ureueng kaya. Geujangak meunoe, geu-eu meudeh. Oke? Meuseu na ureueng kawin. Nyan trok bak lam kama geujak eu teumpat éh, peue jatoe peue kon. Geujak ma, geujak. Sang teujalak roh triplek, mari nyoe kon kaya jatoe. Boh peue urusan nyan urusan gob. Eh? Nyan ka urusan gob, eh. Dan nyoe hana sie adat Aceh teungku. Nyoe adat. Seubeuna jih lam huköm, kon ateueh ureueng inong nyang teumpat éh nyan mari-mari kon. Rumoh-rumoh nyan bak ureueng agam. Teuma di Pidie sinoe geujok rumoh-rumoh lom ka? Geutak peumanja. Hah? Jok rumoh-rumoh lom ka inong. Keu soe? Keu meulintée. Meulintée. Rumoh nyoe kon bak geutanyoe payah jok. Ureueng agam barô kira mampu meukawen, teumasok nyan ka na rumoh-rumoh, geuseudia rumoh. Na rumoh, na pembantu, na peurabot. Ureueng inong geutanyoe nyan nyonya besar. Nyan, seukira jih beutôi-beutôi beulaku syariat Islam lagée lam kitab, droe-droe ureueng inong nyonya besar. Hana sapeue pih. Duek iron santai mantong, bu-bu gob lagun. Ha, ka? Beuseurpih sabe, ha, lip beutubai, budak beutubai. Oh, woe linto siap. Ha? Teuma uroe nyoe ka kon meunan geutanyoe. Geutanyoe pih tameukawen ngon ureueng inong, pakon meukawen, hai lé meugun keudroe, hai rah bajée keudroe. Sang-sang peurumoh teuh babu geutanyoe. Nyan ka salah. Nyoe kan? Karu lé geutanyoe. Pakon? Hana mangat tagun bu. Padahai tagun bu kon tugaih ureueng inong. Nyoe bèk sampai hana tagun bu sawo malam nyoe, bèk. Nyoe bèk cok kesimpulan, kapai that. Karu cit ka lhèe uroe. Ka lhèe uroe ka hana paih. Ngon geudeungoe ceuramah lôn, ka lheueh geupeugah lé tu, hana kutagun. Rah bajèe nyan kon tugaih ureueng inong, nyoe keu ureueng agam tateupeue tu. Kon tugaih peurumoh tu. Rah bajèe nyan tugaih droe teuh. Tagun bu keu geutanyoe jok keu peurumoh teuh. Nyang keu jeuet kai tagun lé peurumoh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi meunyoe untuk ukuran ureueng Aceh, meunyoe peurumoh geutanyoe han tem tagun bu geutanyoe, nyan tanda teuh. Maksud na sidroe ureueng inong han tem tagun bu lakoe ka? Nyan tanda. Enteuk na ureueng nyang lakèe aneuk dara ka? Geusah aju hai. Hana peue ka meuhabéh sang, ka payah ka pajoh dukoe u ka. Ya, ka? Rah bajèe lagèe nyan cit. Tapi bèk salah. Soe mantong neupeugah Rasulullah, soe mantong ureueng inong nyang geurah bajèe suami geuh nyan. Lagèe nyan gleh bajèe suami geuh nyan, lagèe nyan neupeugleh dosa. Maka bèk neuyue-yue bak gob. Neurah keudroe neuh. Leubeh-leubeh bagian dalam bèk neuyue sagai bak pembantu. Neupeugah ka galak keu pembantu, kiban galak kai meusyarat. Darah keudroe, bu linto tatagun keu keudroe. Lumpu keudroe. Peue urusan gob? Ya, nyan lagèe nyan ni jih. Maka, nyan, bak geutanyoe Aceh, na hak seuhareukat. Tameuninggai. Meuninggai suami isteri, keunan hak seuhareukat. Lam Quran nyan hana, lam hadis ha, hana. Sitanyong bak Wahabi sigoe, nyan na bid'ah. Sang nyoe rot nyan hana jadi bid'ah. Nyan meunyoe na trok Wahabi tanyong sigoe. Nyan kiban huköm nyan. Hak seuhareukat. Hana lam Quran, hana lam hadis, nyan na bid'ah. Sang item mata nyan. Kan nyoe laén nyoe. Ya, kan? Lanjut tameuhabéh nyoe. Pane jeuet bid'ah-bid'ah nyoe. Le, hai seperlapan, hai. Le, kiban le. Jadi lagèe nyan, karena le buet-buet nyang seubeunajih jih kon tugaih ureueng inong, tapi ka geupeubuet lé ureueng inong geutanyoe, na buet-buet seubeunajih jih kon tugaih suami, tapi ka geulaksanakan lé suami, maka keubijakan lokal, keuarifan lokal bak geutanyoe, supaya gleh geutanyoe, nyan teutap na hak seuhareukat. Nyan biasa meurot teumpat nyan. Padub meuseu. Ha, meuseu na keukayaan similiar. Peue lé geukoh siteungoh ilèe, nyan barô jeuet keu peura'i. Nyan teuseurah ka? Teuseurah. Nyan ka. Jadi, nyan nyang keudua. Donya. Berarti loba nyang unggul sabe mengungguli hantom pernah kana, hantom pernah sip. Han sip. Nyan, nyang keulhèe, wa ukhiza halawatul ibadati. Neucok lé Allah bak ureueng nyan maméh ibadat. Hana mangat ibadat tu. Kengkot geuh. Bèk ilèe tarawèh 20, lapan rakaat susah hai. Bèk ilèe dua rakaat sigoe saleuem, peuet rakaat sigoe saleuem pih susah. Cit hana mangat nyoe bak ibadat, Teungku. Kengkot, kengkot, tentu di. Nyang keu peugah ureueng tuha nyoe bak ibadat teusi-teusi, nyoe bak khanduri, insya Allah. Nyan. Hana meuli mangat laju. Lam meuseujid na AC tapi seuuem. Ka jeuet. Geutanyoe hana kari lah. Nyoe nyang dong imum hafiz. Teudong ie sang-sang teubaca Quran jih. Teutap hana paih nyan. Hah? Teutap hana mangat. Hah? Ka jeuet lam gampông kadang meujamok bak meunasah. Hah? Hai lam kota pane jamok. AC durui keudeh. Hai ibadat. Hah? Hana meurasa manis ibadat. Meunyoe ka na rasa maméh ibadat, beurangkaban itu nyoe. Meunyoe gohlom tan ibadat, hana mangat. Meuseu droen ka meuri mangat zikir, meuratéb. Nyan hana nyaman meunyoe gohlom meuratéb. Geutanyoe ka meuri mangat ngon seubayang nunggu. Watèe gohlom taseubayang nyan cit ka teutuet teuh. Peue lé, peue lé, umé gohlom seubayang. Meunyoe ka lheueh taseubayang, baru nyaman. Jadi, ureueng-ureueng nyang geukeuheundaki donya, geupiléh donya, geukubah akhirat, i donya salah saboh nyang neucok lé Allah, neuikab lé Allah keu ureueng nyoe, yaitu neucok rasa maméh dalam ibadat. Amma salasu fil akhirah, lhèe lam uroe akhirat singoh, ha, fahulul yaumal qiyamah. Haru-hara uroe kiamat. Hai kiban haru-hara uroe kiamat. Uroe kiamat kon dongeng. Nyang geupeugah mata uroe sijeungkai ateueh ulèe nyan kon dongeng. Memang lagèe nyan. Uroe kiamat singoh tanoh nyang geutanyoe gilhô uroe nyoe leubeh kreueh daripada busoe waja. Leubeh putéh daripada perak. Haru-hara. Haru-hara uroe kiamat. Peue lom nyata ata gob lacu. Jak seutôt po lé jak jok pulang. Keupeue ilom? Wal hisabu syadidu, hisab nyang brat that nyan. Kata geutanyoe kan ka tuwoe lôn. 3 thon, 100 thon, eh? 1000 thon treun. 1000 thon, 1000 thon jak data. 1000 thon nyan bèk salah. Siuroe uroe kiamat ukoran 1000 thon uroe donya. Uroe kiamat, meuseu geutanyoe hana taseumayang. Saboh watèe geuazeueb geutanyoe siuroe. Nyan beutingat laju, siuroe uroe kiamat ukoran 1000 thon uroe donya. Hana umu. Meunyoe umat Nabi Muhammad sang hana nyang umu 1000 thon. Siuroe uroe kiamat 1000 thon uroe donya. Nyan. Treun sabe. Ék sabe, treun sabe. Treun lam nuraka. Lam nuraka ina keudalaman nuraka Jahannam. 700 thon ék barô trok u ateueh. Nyan dum nan lhok nuraka Jahannam. Nyan ureueng nyang hana seumayang keunan geutiek. Nyang pajoh sogok rasyi wal murtasyi keunan geutiek. Nyoe beutingat keu pemilu keu lôn peugah inoe. Ar-rasyi wal murtasyi finnar, ureueng sogok, ureueng teurimong sogok, keudeh, na lhok nuraka Jahannam, 700 thon taék barô trok u ateueh. Neukira laju, siuroe uroe kiamat, ukoran 1000 thon uroe donya. Abéh teuh lom. Bèk that tameuabéh donya nyoe, tasaba. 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 Dan nyoe tanyoe beurangkasoe jeuet peugah hana peue peugah. Adak ilôn lôn peugah. Geutamong teungku laén geupeugah. Keu si pulan jih mi lôn mandum, ureueng chik lôn agam dan inong, sipeue meuingat. Padub na le gob peuingat nyang leubeh gét taingat keu keudroe. Nyoe ingat haba lôn. Padub na le gob peuingat nyang leubeh gét taingat keu keudroe. Taingat. Hai, taseumike. Hai. Ubena manusia mulai masa Nabi Adam sampai geuh sangkai kala kiamat mandum meusaho. Na nyang jak ngon pruet. Hah? Na nyang eu ngon punggong. Na nyang ladôm reuôh tumét. Na nyang ladôm reuôh tuôt. Na nyang ladôm pusat. Na nyang ladôm nom ngon reuôh. Nyoe kon dongeng. Geutanyoe ka hana lé, hana teuingat ata nyan. Hai. Eh? Talakée bantu, bak soe talakée bantu? Hana. Maséng-maséng pike keu nasib droe. Nafsi, nafsi. Nafsi, nafsi. Nyan. Peue lôn peugah bunoe. Padub na le gob peuingat, nyang leubeh gét taingat keu keudroe. Nyan. Nyang teurakhir uroe kiamat singoh. Wal hasratu tawilah, penyesalan yang cukup panjang. Hana arti lé. Meunyoe penyesalan di donya, jeuet jak pulang ata nyang ka tacok. Cok pulang. Nyang sogok-sogok baroesa, teurimong sogok saboh hareuem. Piléh saboh treuk hareuem. Meuseu geuteurimong mantong hana geupiléh, saboh desya. Tapi lheueh geuteurimong, geupiléh dua boh hareuem. Nyan kan cukôp hék teuh. Lagée lheueh meuzina hana aneuk bajeueng. Meuseu na lheueh meuzina hana aneuk bajeueng, hana that risiko, hana that beuban. Eh? Teuma meunyoe lahé aneuk bajeueng ka rayeuk that beuban ukeue, oh, men. Eh? Watée keuneuk meunikah ka taplueng geutanyoe malaya, tapeugah bak KUA urusan droe laju nungku kadi. Nyan, nungku penyesalan.